Msye Prezidan, ozordi ou'n fer ou premye vizit ofisyel isi La Digue. Dir nou, an gro, ki lobzektif sa vizit isi e ki ou'n vwar, ki ou lopinyon lo sa ki ou'n vwar La Digue ozordi? Rezon ki mon'n vin fer sa vizit, se pour familyariz mon lekor avek bann departman gouvernman, bann lenfrastriktir, osi byen ki bann kondisyon travay bann travayer. E mon ava dir ki an zeneral, i byen, mon ase enpresyonnen avek bann fasilite an egzistans. Me La Digue, parey ou konnen, i pe devlope, popilasyon pe vin pli gro, e servis osi pe vin pli bokou, plis demann. So, i annan en nesesite pour mon gouvernman aziste e fer sir ki bann keksoz i vin alaoter. Sa i pou alor demande ki nou fer bann renovasyon, bann improvement lo bann lenfrastriktir, recruit plis dimoun pour vin travay La Digue, e permet La Digue pour donn sa delivery ki nou ekspekte de li. Msye Prezidan, bann landrwa enportan ki ou'n vizite, lopital St Mary's, nouvo lopital La Digue, ki nou konnen ti annan serten konplent ki sa lopital i tro gran, i annan bann landrwa spesyalize ladan, bann servis spesyalize. Eski petet tou sa bann servis i an mars, i annan ase spesyalis petet ki baze isi menm Praslin, La Digue? E sinon, kan ki nou pou ekspekte vwar bann spesyalis isi menm La Digue, kot bann Digwa pe ganny tou zot bann servis? Ou konnen problenm avek La Digue, se son popilasyon i ptipti. E pour ou kapab annan en servis spesyalis, menm WHO pou dir ou, ou bezwen serten nonm, kantite dimoun, popilasyon. Me malerezman, La Digue napa, e nou annan nou en gro lopital avek bann lekipman ase modern, tre modern, ofet, me selman nou napa dimoun pour travay la. Nou napa bann spesyalis pour le moman, pour la senp rezon ki napa ase travay pour spesyalis baze isi 24 erdtan toulezour. So, ki nou pe fer la, Minister Lasante pe anvoy spesyalis, petet en fwa par semenn, de fwa par semenn, depandan lo demann. Me La Digue pou toultan annan sa problenm akoz groser son popilasyon. Msye Prezidan, ou'n ganny sans vizit bann staff gouvernman ki pe travay dan bann biro gouvernman. Ki zot in dir vreman lo zot kondisyon, ou eski ou war zot pe, konmsi zot defavorize avek bann staff gouvernman ki travay Mahé? Non, mon krwar problenm prensipal se lespas e lanvironnman travay. E sa ou war partou. Kot zot pe travay, se bann pti pti landrwa, en sez, en latab, e i neseser pour nou donn zot bann pli bon lanvironnman travay. E se pour sa rezon ki nou'n deside la pour met an priyorite sa Government House ki nou le fer lo La Digue, pli gran, plis lespas, ki ava cater pour tou bann servis gouvernman dan en lanvironnman ki bokou pli favorab ki ete konmela. E ou'n menm vizit ansyen lopital, Logan Hospital. Nou konnen pour dir sa lopital vreman letan ti konmanse, pour dir sa fanmir ti donn sa landrwa pour fer lopital. E la nou'n sanz landrwa, nou'n met li L'Union. Eski gouvernman la i annan en lide kwa ki zot pou fer avek sa landrwa? E eski zot ankor annan kontak avek fanmir ki ti own sa later? Non, napa kontak e napa dokimantasyon osi, konmkwa fanmir in dir sa. I paret mwan en keksoz ki pe zis ganny dir, obviously par labous. Me mon'n demande dokimantasyon, me ziska prezan mon pankor gannyen. So, pour le moman, se sa Government House, nou le fer li la kot Logan Hospital ti ete La Digue. Mon krwar i annan ase lespas, e si nou mont en pe o, de letaz koumsa, mon krwar nou ava ganny tou sa ki nou bezwen la. Petet kan gouvernman pe mazinen ki sa Government House pou pare? Nou pou bezwen diskite anba sa bann grants ki nou'n gannyen, si pou annan ase larzan, ouswa si nou pou al anba loan. Me osi annan en vizit enportan, byen boner lannen prosenn, Lasin, kot petet mon krwar serten devlopman lo La Digue i ava vin nou demann, konmsi rod grant ek gouvernman Sinwa pour sey ed nou avek sa bann keksoz. Bann lezot landrwa, par egzanp, ki annan pour fer avek sewage, ki annan pour fer avek semen, ki ou lenpresyon lo la vreman? Parey ou konnen, semen La Digue ti'n ariv dan lepes depi, ok? E nou'n pran en desizyon pour tir sa bann pti brik e met li par, ranplas li par konkrit. E sa, parey ou war, in konmanse, pe al tre, tre byen. E nou lentansyon pour esey fini sa par lannen prosenn. Sewage osi nou'n ganny sans al vizite, i en sewage tre modern, tre byen, tre byen, pe byen fonksyonnen, byen maintain, e zis ki son kapasite i bokou plis ki lakantite dimoun ki pour le moman pe servi sa storage. Mon konpran i annan zis 60 fanmir, e La Digue i annan apepre, zot in dir mwan apepre 1000 fanmir koumsa. So, i annan lespas ankor pour konekte bokou plis dimoun lo storage. E mon krwar once sa in ganny fer, then i ava kapab deservi, ouswa zistifye son rezon det. Msye Prezidan, parey nou konnen, La Digue i pa en zil parey nenport ki zil. E i annan son spesifisite pour li menm, setadir nou le gard li lo en kote, prezerv son bann bote natirel, e de lot kote, nou osi ki Digwa osi i war devlopman. Ki mannyer ou pe anvizaze balans le de pandan sa 5 an ki ou Prezidan? I toultan en problenm lo La Digue, akoz an zeneral Digwa i en pep ase konservatif. Me la alor i pou neseser ki nou annan konsiltasyon, bokou konsiltasyon, me osi fer zot konpran ki i annan serten lenstans pour nou kapab modernize, nou pou bezwen kraze. I pa toultan ki nou kapab amelyor lo sa ki egziste. Kot i posib, nou ava fer li, me kot i pa posib, dezorme, nou bezwen tonm dakor, nou bezwen bouz devan. Prezidan, i annan serten konsern ki'n ganny leve lo kote transpor, kot i annan bann transpor ki'n ganny donnen, swa zot napa license, oubyen ki zis ki'n ganny donnen, pe selman sa bann dimoun zot pa pe servi. Petet, ki mannyer gouvernman pou adres sa tel size? Sa ki'n arive, sirtou in ariv bokou avan dezyenm round dernyen eleksyon. E mon kapab dir ti pirman vote buying. E bokou dimoun ti pe ganny bann morso later, ti pe ganny isi, en kantite dezord. E mon gouvernman ti pran en desizyon pour met on hold, esey met en lord ladan. Nou ankor pe fer sa prosesis, nou ankor pe fer sa travay, me parey ou konnen, i pa enn ki fasil, i pou pran letan. Akoz parey ou pe dir, annan dimoun ki napa biznes, napa license, me selman zot ganny permisyon pour fer vini buggy. E letan zot annan en let dan zot lanmen, i annan kantite keksoz in arive pandan sa premye ek dezyenm round, pa zis lo La Digue, me lo Praslin, lo Mahé osi, ki ozordi pe anmar nou lanmen en kantite. Se pour sa rezon ki mon kapab dir la ki nou, tre byento nou pou anmenn en lalwa dan Lasanble pour defini kwa ki, ouswa ki kalite pouvwar en prezidan i annan, le moman ki eleksyon i ganny anonse. Savedir sa 30 zour. OK, nou bezwen limit pouvwar en prezidan. Akoz sansan nou pou ganny nou sa kalite problenm ki ozordi mon gouvernman in inherit, e enn son bann problenm se lo La Digue li menm, kantite permisyon buggy ki'n ganny donnen, e Linyon, kantite later ki'n ganny divize, donnen, Mahé osi parey, e ki pa fer sans. Prezidan, parey Mahé, Praslin, lozman i enn bann keksoz ki reprezant stabilite dan en fanmir. Eski ou'n konstat en pti pe La Digue, mannyer zot pou bouz devan avek lozman, eski i annan sa demann vreman? Wi, wi, La Digue i annan sa demann, e parey ou konnen i annan en proze ki'n deza konmanse. I annan en dezyenm osi tou, nou le fer de proze pandan sa prosenn 12 mwan lo La Digue, akoz nou rekonnet ki La Digue i annan demann parey tou lezot distrik. Osi, mon'n pas kot HFC, laba osi mon'n war dimoun pe rod loan pour fer zot prop konstriksyon, pour agrandi zot lakaz, etsetera. So, nou pe asiste bann dimoun La Digue pour zot kapab annan en meyer lanvironnman pour zot viv ladan. E lo kote sa sistenm tretman desarz, Msye Prezidan, i annan serten konsern ki petet i en pe tro pre avek lakaz, oubyen sirtou Old People Home, i annan konsern loder tapaz. Ki ou lopinyon lo la? Mon'n demann sa kestyon mwan osi, me zot in reasir mwan ki le moman i fini konplete e zot ganny ase volim pour antre dan sa plant, then sa loder pa pou egziste. Me selman, si loder pou egziste, then definitivman i pou vin en problenm, sirtou pour sa bann dimoun dan Old People's Home. E mon krwar ozordi i annan bann fason pour nou mitigate lefe loder lo lanvironnman. Msye Prezidan, sa pti parkour ki ou'n fer bomaten, sertennman kot ou'n pase, ou'n santi en pe vibrasyon bann travayer La Digue, bann zabitan an zeneral. Eski ou krwar zot konpran travay ki ou pe fer e osi apresye direksyon ki ou pe anmenn pei? Napa okenn dout, mon krwar landrwa kot mon'n ganny plis welcome depi ler mon pe vizite la, se La Digue li menm, parey avan eleksyon, la osi parey. mon ava dir, donn mwan bokou lankourazman, e montre ki dimoun pe swiv bann keksoz ki nou pe fer, e pa pe tonm dan sa pyez negativite kot i annan serten group dimoun i le fer nou krwar nou annan en ta problenm kan nou napa problenm. Nou annan en pti git problenm, me parey mon'n deza dir, sak fwa nou ganny en pti latet fermal, zot fer nou krwar nou ganny en gro maladi. La Digue i kler ki dimoun i konpran e apresye kwa ki nou pe fer pour zot. E enn bann keksoz osi ki gouvernman, ki Digwa i touzour konplent lo la, and okour 5 an osi, okour ou kanpanny eleksyon, ou'n touzour pe koz lo la, se sa kou lavi ki La Digue, akoz nou konpran son spesifisite pa parey Mahé, i pa parey en pti pe Praslin. Ki gouvernman pe fer pour soulaz pep Digwa, pour ki zot osi zot pa santi sa burden kou lavi ki kontinyelman monte? OK, evantyelman nou pou tackle pri komodite dan laboutik li menm, ki mon krwar nou'n deza annan en laranzman avek en gran lakonpannyen etranze, baze Lenn. Me osi nou fer bann lezot keksoz, par egzanp, ou konnen nou'n koup passenger fee. Nou'n fer li zis par 50% akoz sa lager dan Gulf pa permet nou pour fer li an antye. La Digue byento nou pe al met en sistenm solar panel la, solar panel fotovoltaik, parey nou dir sa an Kreol, ki pou redwir konsiderableman kou elektrisite isi La Digue. So, tousala i bann keksoz ki pou ede fer La Digue ek Praslin vin pli bon marse. Ou osi konnen ki malgre pri benzin in ogmante partou dan lemonn, lo Praslin, lo Mahé nou bezwen fer monte osi, although nou ankor pe subsidize par 10 roupi, akoz son vre pri 33 roupi par lit, La Digue ek Praslin nou pa'n fer mont ditou. E kan eski La Digue pou ganny en biro imigrasyon permanan ki ofer bann servis parey GOP pour prolonz viza e pour bann dimoun fer zot paspor? E osi la ler ou'n vizite, petet ki bann servis ki ou'n war i manke, ki ou gouvernman i annan lentansyon entrodwir? Sa ki ou'n dir i enn, en servis imigrasyon, etsetera. Me GOP zot kapab donnen isi Praslin, isi La Digue. Pour son groser, mon krwar an zeneral servis ki pe ganny donnen i sifi. Parey mon pe dir, i zis petet lanvironnman travay sa bann dimoun, akoz zot service delivery in ogmante. Me mon pa war kwa egzakteman ki mank zot ki pou anpes La Digue si oule fonksyonn byen. E lo kote LWMA osi, i annan konsern bann desarz sorti lo landfill L'Union, ki ti al rann lapel petet L'Union Estate, petet ki ti al rann lapel Anse Source d'Argent, sorry. Petet ki, mon pa konnen si ou okouran sa problenm e ki bann demars ki gouvernman pe fer pour rezoud sa problenm. Apre nou konnen osi La Digue i annan problenm delo, problenm water table. Petet ki pe fer pour asire ki bann dimoun i ganny bon delo potab? An sa ki konsern sa landfill, i plis en dumping site. E mon gouvernman i annan lide tackle tou le trwa landfill, lo Mahé, lo Praslin e obviously lo La Digue. Nou le entrodwir sa ki nou apel waste to energy, par servi bann incinerator. E sa nou krwar i ava ede rezoud sa problenm La Digue osi tou. Water table, i annan pti git ki nou kapab fer, me drenaz li menm li, parey mon'n fek eksplike ek sa bann travayer LWMA, i pa en keksoz ou netway rigol en fwa par mwan, ouswa ou netway li bann drenaz en fwa dan 6 mwan. Lontan, ler nou ti pe grandi, nou ti annan sa ki nou apel bann madanm ki balye semen. E ki zot ti fer, zot ti netway drenaz toulezour. OK, this is what it takes, OK, pour kit sa rigol prop. E nou bezwen konpran partou lo Mahé, Praslin, La Digue, ki this is what it takes pour kit sa landrwa prop, pour ki napa inondasyon ler lapli tonbe. Nou pa kapab vin fer en travay sak fwa i annan en inondasyon, ouswa en fwa dan en mwan, ouswa en fwa dan 2 mwan. Nou bezwen fer li toulezour e nou bezwen gear nou lekor pour pans dan sa direksyon. What it takes. Finalman, Prezidan, ler ou'n vizit La Digue vreman, ki mannyer ou'n santi ou vreman la, e eski ou war, an se ki konsern lapropte osi, eski ou krwar Digwa pe byen okip son zil? Digwa pe byen okip son zil, me selman Digwa parey tou lezot dimoun, zot osi zot le, si ou le, enjoy modernite. I annan en kantite demann pour buggy, pour bisiklet, bisiklet elektrik. Pli ki vin eze, pli le keksoz modern, i normal dan imen. Me parey ou konnen, i annan en kontrent lespas. E konpare premye fwa ki mon ti vin La Digue ek ozordi, mon ava dir ki La Digue pe vin en pe overcrowded. Lo semen li menm li vin en problenm ek tou sa bann transpor ki annan. Me nou annan pour le moman en moratorium. Me se sa, en moman nou pou bezwen tonm dakor ki La Digue nou pou bezwen kontrol en pe son devlopman, osi byen nonm touris ki vin La Digue. Sa ki ou annan lentansyon fer lo La Digue, Msye Prezidan, ou pou bezwen, parey tou landrwa, ou pou bezwen fer li avek kolaborasyon zabitan La Digue, e ki mesaz ou ti ava kontan pas avek zot pour kapab ganny sa kooperasyon ki ou bezwen pour kapab fer sa travay La Digue? Mesaz i kler, dimoun Digwa i pou bezwen en moman konpran ki malgre vre zot annan en kantite bann demann, zot anvi guest houses, etcetera. Me pour lonterm, pour en devlopman soutenab, i pou bezwen parfwa ralanti, repanse, entrodwir nouvo teknolozi pour ki La Digue i kapab prezerv sa, mon pa pou apel sa virzinite, me ki i sa La Digue inik ki nou'n toultan konnen.